Ron, ymddeheiriad cyhoeddus. Nes I gamgymryd tra mod i'n gweithio yn Tynopolis achos o fwlian. Rhwng Glenn Bartlett, boi sydd yn redeg sioe Eurovision ar Oystermouth Radio FM.com rhywle, ac sydd wedi perfformio ar lwyfan yr Eurovision, a Rodri Gomer Davies, falle bod chi'n nabod yr un drab na. Ond o'n i'n meddwl bod Rodri'n bwlian Glenn, o'n i'n anghywir, ac oedd yn embaras. Felly dyma awdl o ymddeheiriad I Rodri bwli'r bêl. Dan gywilydd, dwi'n gylibl. Fe ildiais gais dros rhyw gwibl. Iasu grwt cer ar o sgribl. I arwr ymddeheiriad, I gawr hardd o statws gradd. Gymrod ewr a Gymru di air cocosfardd sy'n sori. Iadyn dereidus a choch iawn achosi chwys. I Bartlett upsetio a Rodri fel bwci bo. Nid Rodri yw'r bwli bas, mor hardd a mawr eirddas ydyw. A'r twit caradog hen o wirer, nawr yw'r rhwg. Ar y maes, ni bu grymusach redwr a'i wadad yn sicrach. Yn gawr mor fawr Gymru fach, o lot ni fi caletach. Llegid I ddwrn a llygad fi, a dewr golli dant o Aberthu, lle trais, malais a mali. Ond dawr cai, Rodri ci. Un dof yw Gomer Davies, a garia wen dan ei gris. Un mor dof fel dafad, a'i lais yw'r dofaf drwy'r wlad. Yn wyddfa anrhydeddfawr, didymer yw Gomer gawr. Fflwfflyd gwningen sy'n gwenu, ysgwyddau i'r dyddiau di, yr aspri I godi'r ysbryd, rhodyw'r boi, gwaredwr byd. Dan gywilydd, dwi'n gylibl, sirau sgof a Sirius gwibl, siro'r sgrym, sori yw'r sgribl. Diolch.